Ju ju bekkunore Chakma Times-ot toppettun. Te ecche mui agong Burondi adamot, iben olode Damde Burondi adam ami hoi. Te ecche bekkune hobor pan, ama newspaper-ot already ami tomare dei. Iben olode 44 annual conference amar Changma Gabucche Jodha Dol. Te ecche ama loge age, tumi bekkune hobor po, bekkune ta berai hobor po tumi. Te jobuyo mui tare ekkena introduction dong. Ta nangan olode Doctor Jyoti Bikash Chakma, amar Central Young Chakma Association-or president. Te Angmulim da tore ju ju ama Chakma Times-ot toppettun, to somoyan ecche ama loge dinei. Ju ju. Te ecche enok gurinei, e Damde Burondi adamot emba ekkan miloni soba oi gelo. Tui hi mane tor monanot hi feelings age ekka amare hobe ni, please? Na, obosso huji lager, hi hoye, di dinne program jen suli jar. Ecche do prai je sej olo hombi ai. Amar je business session elo, bek sej olo. Te huji lagette olode ami jidukko delegates expect gocchi, sottun onek ecchon. Te sen olode tar mane ekkan hojpana amare gojeyon di. Te sen gom lager, plus adammigun, Damde adammigune. Ecche mane YCA hoite, teachers community ba ecche office-o staff, BC staff, Mohila Samiti hoite bekkune cooperate gocchon. Ade at dora ecche gurinei mane ei jinissan mane bekkune gollong. Ami do aje CYCA team-une involve ageyo age. Hoito amiyo participation-an sittur je ei hamani ibini arrange gotteyo ami sittur, onyo bojor jittur gora jai sittur bol di no pari. Tobuyo je ade at dora ecche gurinei je jotesto gollong, sette moto je bojan huji lager, gom lager ecche. Accha, bari huji. Te da, mui arekkan hobor patte somme olode je enok gurinei jiguno ekko hi honde, edokke annual meet banele ba annual conference golle, ba ekko jiguno ekko miloni soba golle do onek tenga poje lagon. Te ei program an gotte somoy amar Chakma Autonomous District Council-ottun hono hissu contribution pa oye na no? Chakma Autonomous District Council-ottun ami hiju tenga poije appeal gocchi ba request gocchi. No pediyo noi, je gecche peye. Amare 1,66,000 ne hudukko. Actually, 60,000, 1,60,000. Te bad bagi personal contribution do ami onyo jagattun, onyo hoi koi well wisher-e gocchon, tar pore amar YCA branch-ottun contribution, zonal committee contribution, singiri guri garai. Je haron, je janye bor program arrange gorana ini sohojo ham noi je, tenga poije involvement age. Jai hok, bekkuno ashirbade, bekkuno hojpana loi, aja ragem bobissoteyo YCA bore support guri thebak. So that amiyo somajore jattore hono seba guri pari nahi. Te iyen bele bana CYCA re donde noi. Amare don mane ami do haje obossoi daitto bagigun mane iyegun responsibility an amar bej. Hintu uju guri hobar sele tara amare don mane Changma jattore donde. Sette bari huji jidukko amar donor, well wisher, amare financially, morally, physically support gocchon. Sette tara proti amar hub ekkan gratitude amar age. Accha, bari huji olong. Te arekkan hobor patte somme olode edokke program gotte somoy iyen amar Chakma Autonomous District Council-or je ekkan onek hona tombe ai iyegan. Te hi hi challenges face goccho, specially mane ei program an fully ekdom successful gotte somoy? Challenge face gocche no guri, mui ijebe do sittur no guri. Hitte adammegun hammo, Damde pulegun hammo. Oi de, oi de. Te tumiyo nije personally experience golla. Tara hammo, tara hoito face gocchon. Yen mui mane mo honest iyegan ai, mono hodagan hotte ai. Hiju ekka ekku do haje, je hono ham ekkan gotte do je ekka monot o hi obo na hi no obo, sen ekkan sinde gora jai. Hintu the way manuchunor cooperation, especially adammigunor, bana Damde puleyo noi tobe de. Je ashe pashe Phultuli hoite Silosora, Boro Gusuri, Samuksora, Dursora, indi Soto Gusuri, de aro agon, indi bekkune nang di hure noi jongor. Bekkune tara cooperate gocchon. Tobe do haje steering main committee bo do zonal committee yo gocche. Sette amar zonal committee re, Damdep zonal YCA committee re ama tara proti ekkan buk bora huji dege no janir ami je huji. Huji moja gojebar sei. Accha, bari huji olong. Te arekkan olode hobatte somme olode je enokke gurinei annual conference amar prottek bojore onagan mane tui hottoman dorkar mone goroj, mane hottoman importance amar? Na, actually, je hono organization do je every year tara je milon, je company ho ba onyo organization ho, NGO ho, je milon, mane just to review, hi hi gora jai, hi gora no jai, seni review gora nai. Te aro ekkan olode Judiyo ba ami peyei no pei se hoda noi, je millei, ecche je idu duri Damdeppan olode bego last sejor jonno Mizoramot. Begottun doginedi. Oi. Te uttorottun hoite nobo je jon agon, Rajiv Nagar hoite, bekkune participate gocchon. Te ekku ejanyen ibe olode ekku occasion, motamoti Biju dokken, te ama YCA-tte. Bekkuno muni dega di oi, hojpana parjar guri, mono hoda share guri, ar ei YCA bo. YCA mane je Changma jatto ai. Changma jatto te babi, har hi sindi age, te bana do hono ekkan adamot hi hoide somajo ham gorana noi do, ekko jat do. Haje jat ijebe baji agi nanan jagat agi ar. Te haje se jattore, se somajjore dole dale help guribar lai ba se pojone sohojogita guribar lai obossoi bekkune je mono hoda share guri, iyeni birat ekkan, amatte olode ekkan Biju dokken de ai, YCA gunor. Bari huji olong. Te ei conference, annual conference, ibe ole specially Young Chakma Association otte. Onek mane iyeno hiju ekkena hoda alochona je amar gap thai. Sini amar hiju ekkena iye guribatte, songsodon obatte ai. Te iyot do ami ei pola dekke je ami do onek branch-ottun manuj no ejon. Branch-ottun hiju ami members no ejon. Prai maximum no ejon. Te sen tarare invitation gora oye, na hi gora no oi? Na, actually, ami branch-ore ami asole directly invite no guri. Hitte zone-une tara handle goron. Tara amar olode ekkan hierarchy age, ekko level age. Dhori central committee age, amar poredi tara zonal committee. Tar pore branch. Te ja zone te handle goron. Iyen noi de bile duri hodatto hoda bile Tibire zone. Ta iyen noi de bile tarattun bile branch-une no ejon do. Echon. Ui tara team-o loge ejon de. He. Te more umile hiyo jone pujor gocchon, mane hudukko branch ecchon. Monga mui sen hoi di no parim. Hitte zone-o under-e ejonde tara. Se ami exactly hoi no paribong. Te iben olode annual conference bolte iben just ekkan barsik, mane bojoro hundur ekkan miloni ai. Te ami every 3 years do amar do election oyo. Conference cum election. Sokkene hintu aro ittu be dangor oi. Te iyen ole just mane muluk mulukkune lak pai oide. Te sette hongotte, onyo hoyekko bojor sele se, mane jodi ami compare guri di oi, ei bojor jothesto manuj oyon. Ete ami jidukko expect gocchi, jode ebode ecchon. Te se mui mone gorong je ami hub hojpana peyei, amare mane hojpana don. Amare don mane je Changmagunore don. Sette jattore don de ai. Accha, thik age, bari huji olo. Te aro olode tumi je ei holabot je hi honde huji moja gojeyoj as a best branch aro zonal branch, tarar moddhe hi ekkan jinis dekkoj tui, jahate tomar tarare hitte mane best branch diye aro best zone diye? Oh, sen do actually amar ekkan tradition hom de ai. Ami je janyen conference jokke guribo, ami ena di di. Sen amar central committee-tun ami just to encourage them. Encourage guribar lai. Mane ekkan jidi jitte se do competition do. Oi. Karon competition dole sokkene aro bej dol odo. Te ami do every year ami je ei jani conference o agedi ami annual report collect guri. Ami magi. Oi. Tomar, tumi hi activities report aide. Bele hi goccho, hi no gore, kindly amare ekka pado. Te seni ami study guri. Te ajkal do aro social media jug, media jug. Aro bej hobor pei hi hoide hone hi gorer. Mane activities. Te seni se compare gurinei guri. Amar je ekkan biducche hi hobe de central committee se ekko committee o thai. Te sigune mane bajoni goron de ai. Bele hare dena dorkar. Te se moddedi sen select gora jai. Tai bile jigune bile hi hoide hodatto hoda best bile zone peyon. Siguneyo bile bana YCA ham goron sen noi. Uguneyo goron. Hoda olode just ekka competition obatte ai, ar competition ane olode gom result agede de aro. Oi, oi. Accha, thik age da. Te iyot je ei 44 annual conference je Chakma Gabucche Joda Dolor je onek dol dol agenda tulo para oye ami dekke. Te ei agenda gun hi bana iyot hoda batta discussion gora oi? Te hi ei iyanottun je panel ottun tara nigili jebago, baredi hi branch une ba zonal une tara ini hi follow up goron na no goron hi mone horotte? Te iyen hottoman follow up gorana hottoman dorkar mone horotte? Na, ese nai, hoda bole sen. Te agendiyo oi, ekkuyo, ekkuyo suli gelo, oni? Discussion. Te amar do agenda je than, discussion te. Te ami discussion maje moddhe hoi ekkani publicly yo no hoi. Iyen noi de bile se jinisani bile se agenda gun bile bijire de. Ba ekdom confidential sanne yo noi. Hoda olode ja saron jehetu somajo hoda eje, jehetu aje advance guri manye hite hore tak. Ama moddedi na hoyek dino pore do ami je goda branch une zone une je hobor pebak. Te jigune ecchon sigune do je hobor pan. Te follow up gorana hoda olode ekkan instruction di di ai. Hoda to hoda bile ami Langnobi ekko branch age. Tara uguredi ole zone age. Ami central committee-tun jeinei je do tarare hono even goro hoi no pari. Ami zonal committee-re padebong, ekkan instruction ijebe, instruction-o no hom sen mui, ekkan request, appeal ai. Ba ekkan general information di di, bile iyen golle dol oi. Ba hodatto da resolution je loye, seni ami mane share guribo. Te accordingly mane tara branch-unore tara instruction dibak, information dibak, bile iben gora oye, ejanye ejanye golle dol obo. Aje iyot jidukko ecchon, eccheyo muluk muluk manuj. Te bekkune susinte guri jado somajotte. Aje je dol dol discussion oye hombi ai. Te aro sei loge hoi ekko agenda yo agon, bile gelle bojor pass oyon, e bojor hitte ecchon. Sen hissu noi, actually review gora oide. Accha. Mane whether mane se haman ami fulfill guri pacchi ne noi. Ma oi ne noi ai, mane sen ekdom mane complete oi ne noi. Nohole obosso follow up gora ro, haron factor internal age, external age. External factor un ami hono control guri no pari. Oi. Out of our hands. Hodatto hoda COVID. Te COVID to he hoide jane suni ecche de nai. Aje external factor thele seni hono control guri no pare. Even government porjonto collapse oi, he hoide olon tarayo. Te aje amiyo sanyen YCA bo do ekku just, ami olode community based NGO. Te aje resolution no dara ami pass guri. Te okte okte hi oi, te jodi sanyen mane uncontrollable factor jodi thai di oi, te hoito kichu 50% mile ham oye. Te senore ami aro je loi, so that it can be continued. Se dhoronor de ai de. Bari huji olong da. Te patturu turu tore je to somoy ama loge dinei. Bekkunore Chakma Times-o toppettun ju ju.